victory. Tu dois confesser par ta You're going bouche. to confess by your mouth. C'est vrai, tu l'as renversé. It's true that you have made Tu it l'as vaincu. and you have conquered. N'aie point de doute à ce sujet. Do not put doubt into that situation. Lève-toi maintenant. Now stand up. Commence à proclamer les hauts faits de Start l'Éternel. proclaiming the good. Tu l'as défié. You have defeated. Tu l'as écrasé. You have destroyed. Tu l'as effacé. You have erased Tout ce qu'il him. avait retenu. Whatever that he Tu has, t'as dépouillé. whatever that he has pressed on Aujourd'hui. today, Avec cette prière, with this prayer, tu as récupéré. you have received. Tu as conquis. You have conquered. Voilà pourquoi That's why tu dois maintenant remercier ce Dieu-là you're gonna thank that God pour tous ses hauts faits. for His goodness. Tu n'as rien à lui donner. You have nothing to give to Him, Remercie-le maintenant. just to thank Him Tout ce qu'il vient d'accomplir dans ta vie. for all that He has accomplished in Prions your life. maintenant. Let's pray in the name Oh, of notre Jesus.